Пу улын порсь пель. Тадзи комиын ӧткывйын висьталӧма тшак йылысь. Ӧткодялӧма тшаксӧ порсь пелькӧд абу весьшӧрӧ. Туялысьяс серти, тшакын, кыдзи и яйын, зэв уна белок. А фосфор чериын дорысь ёна унджык. Нӧшта сэні зэв уна витамин да минерал. Пӧльзаыс тайӧ быдмӧгыслӧн ыджыд. Но медым тшакъяс збыль бур вылӧ мунісны, колӧ кужӧмӧн найӧс бӧрйыны. Карса паркын, керка дорын, туй бокын тшакъяс гӧгӧр быдмӧны. Сёйны найӧс, дерт, оз позь. Тшак чукӧртӧ ас пытшкас сьӧкыд металлъяс. Сы вӧсна машина туй бокын быдмысь гобъяс вотны оз позь. Со и ми тшак корсьны мӧдӧдчим сӧстӧм вӧрӧ. Талун ме вӧча сэтшӧм эксперимент, чукӧрта став тшаксӧ, кодъяс меным паныдасьӧны. А бӧрыннас видлам, кодъясӧс позьӧ сёйны, а кодъясӧс оз. Туялысьяс серти, Коми муын быдмӧ 600 сикас тшак. 200-сӧ на пиысь позьӧ сёйны. Но миян пызан вылӧ сюрӧны сӧмын ӧткымынъяс. Талун вӧрӧ миянкӧд тшӧтш мӧдӧдчис биология институтын уджалысь Марина Паламарчук. Сійӧ кӧсйысис тӧдмӧдны миянӧс тшак царствокӧд да висьтавны тӧдтӧм тшакъяс йылысь. Грибы — это отдельное царство, по последним данным, насчитывающее где-то порядка 100 тысяч видов. Тшакъяс — тайӧ торъя царство. Эм 100 сюрс сикас тшак. Налӧн эмӧсь ӧткодьлуныс и пемӧсъяскӧд, и быдмӧгъяскӧд. Кыдз быдмӧгъяс, найӧ быдмӧны ӧти местаын. А кыдз гут-гаглӧн, тшакъяс пиын эм хитин. Хитин вӧсна тшак — тайӧ сьӧкыд вӧлӧга. Медым сійӧ лӧсяліс гыркйыдлы, тшаксӧ колӧ ёна посньӧдны. Довольно усвояемый продукт, только их нужно перед употреблением хорошо измельчить. Апрель тӧлысь помын нин заводитӧны петны чукыра тшакъяс, рочӧн кӧ, сморчокъяс. А помасьӧ тшакасян кад сӧмын сентябрь-октябрын. Шоныд арын вӧръясын позьӧ паныдавны ельдӧгъяс, гӧрд, еджыд гобъяс да мукӧдӧс. Тшака во — тайӧ шоныд тулыс, кор муыс ӧдйӧджык шоналӧ. Зэра гожӧм — тшакъяс ватӧ радейтӧны, да ыджыд лысва ар. Татшӧм поводдя дырйи тшакыд зэв ӧдйӧ быдмӧ. Плодовое тело грибов развивается в течение 10 дней. То есть, ну, тшак быдмӧ 10 лун гӧгӧр. Талы вермас лоны квайт лун кымын. Шӧркодь ыдждаӧдз гӧрд гобъяс вит лунӧн и быдмӧны. Шоныд поводдя дырйи тшакъяс некымын часӧн вермӧны петны. Рытнас чукӧртан, асывнас локтан, а сэні бара нин выль быдмӧма. Собирать грибы лучше молодыми. Тшакъяс колӧ чукӧртны посньӧн, кор найӧ чорыдӧсь на. Найӧс эз на удит номыр сёйны, да и спораяс эз на артмыны. Тошкыс да пластинкаяс еджыдӧсь на. Гырысь тшакъяссӧ ӧктыны оз ков. Некутшӧм пӧльза наын абу. Мӧдарӧ, найӧ заводитӧны нин сісьмыны. И большие грибы собирать, но лучше не брать. Тшакла вӧрӧ ми пырджык мунам пуртӧн, сы вӧсна мый чайтам, мый тшаксӧ колӧ вундыны, медым вужйыс колис муӧ. А збыль вылас позьӧ босьтны и мӧд ног тшаксӧ. Туялысьяс серти, тшаксӧ позьӧ босьтны и прӧста сідз пурттӧг. Колӧ сӧмын сійӧс бергӧдыштны. Кор тшаксӧ вундан, муӧ кульӧм кокыс заводитӧ сісьмыны. Тшак быдман позйыс кулӧ. Бергӧдӧмӧн босьтігӧн, дерт, позсӧ тшӧтш торкан, но сійӧ кольӧ ловъяӧн. И недыр мысти нин тані бара петасны выль тшакъяс. Если мы вытаскиваем иногда гриб, мы можем видеть такие тоненькие белые нити, да. Кор тшаксӧ босьтан, позьӧ аддзыны муас вӧсньыдик еджыд сунисъяс. Тайӧ тшаклӧн вегетативнӧй юкӧныс. Му веркӧс вылысь ми аддзам сӧмын плод. Сійӧ отсалӧ тшаклы паськавны водзӧ. А ачыс тшак организмыс му улас олӧ. Тшакыс кӧ му веркӧс вылас эз быдмы, тайӧ оз висьтав сы йылысь, мый тшакыс тані абу. Определить их можем только по плодовым телу. Плодовые тела именно образуют, когда складываются. Мукӧд тшакыс вит вона сотчӧдысь петӧ. Шуам, лӧз тшак, рочӧн кӧ, синяк. Сійӧ сӧмын зэв шоныд арын овлӧ. В годы с затяжной тёплой осенью. Медся радейтана тшакъяс — тайӧ гоб, ельдӧг, аньпель. Найӧс, буракӧ, ставӧн чукӧртӧны. Прям как мех какой-то. И иголочки. Вот поэтому называется ежовик, потому что у него иголочки. Гименофор, переносящий слой в виде иголочек. Вӧрын сы мында тшак на кольӧ, кодъяс весиг миян син улӧ оз усьны. Шуам, коллибия пятнистая. Ӧдвакӧ кодкӧ миян пиысь чукӧртӧ сійӧс. А вӧлӧмкӧ, бур тшак. У неё белая шляпка и такие, ну, тут не совсем Сылӧн еджыд юр да пемыд чутъяс. Нӧшта тайӧ тшаксӧ шуӧны денюжкаӧн. Сук пластинкаяс вӧсна сідзи нимтӧмаӧсь. Коллибия или денежка. Вот ещё один из представителей съедобных грибов, малоизвестных съедобных грибов, колпак кольчатый. Тайӧ тшаксӧ тшӧтш унаӧн оз тӧдны. Колпак кольчатый шусьӧ. Быдмӧ козъя-пожӧма вӧрын. Тшак кокын эм кольча. Пластинкаяс медводз еджыдӧсь, а сэсся лоӧны мугов рӧма. Юрыс вижӧдӧ. Медводз найӧ колькодь гӧгрӧсӧсь, а сэсся паськалӧны. Зэв бур тшак. Позьӧ сёйны. Шляпка, потом она раскрывается. И хороший, ценный съедобный гриб. Миян вӧръясын быдмӧ 100 сикас паутинник. Еджыд, кольквиж, мугов. Юрыс да кокыс тшаклӧн йитӧма везйӧн. Сы вӧсна и нимтӧмаӧсь сійӧс паутинникӧн. Тшакыс абу ёна мича, ичӧтик. Но мукӧдсӧ на пиысь позьӧ весиг сёйны. Шуам, паутинник браслетчатыйсӧ. Паутинник браслетчатый. Паутинникъяс рӧдысь тшакыс. Сійӧс тшӧтш позьӧ сёйны. Мукӧдысь торъялӧ сійӧн, мый кок вылас эмӧсь яръюгыд оранжевӧй визьяс. Найӧ бура тыдалӧны. Сёйны колӧ тшаклысь юрсӧ. Кокыс зэв чорыд. Шляпки в основном, потому что ножка довольно жёсткая. Россияын эм тшакъяс вотан да видзан санитарнӧй правилӧяс. На серти миян странаын позьӧ чукӧртны 64 пӧлӧс тшак. На пиысь миян республикаын быдмӧ 40 сайӧ. Тайӧ тшакъяс, кодъясӧс сьӧкыд сорлавны мукӧдъяскӧд. Шуам, некымын во сайын на списокысь керитісны мыр выв тшак, рочӧн кӧ, опёнок летний. Сійӧс тшӧкыда сорлалӧны яда мыр выв тшаккӧд, ложнӧй опёноккӧд. От настоящего опёнка осеннего она отличается гладкой. Бур мыр выв тшаклӧн юрыс быттьӧ сьӧмъя, дорыс югыдджык, а шӧрыс пемыдджык рӧма. Яда мыр выв тшаклӧн юрыс мольыд, а рӧмыс ӧткодь. Пластинкаяс мугов либӧ турунвиж рӧма. Мыр выв тшакъяс вотігӧн колӧ бура видзӧдны, медым не сорлавны яда тшаккӧд. Группами, такой жёлто-оранжевой шляпкой. Ещё один съедобный вид — это поплавок, толкачики. Нӧшта ӧти сёян тшак — поплавок. Йӧзкост нимыс толканчик. Гудкулан тшаклӧн матыс рӧдвуж. Торъялӧ наысь сійӧн, мый кок вылас некутшӧм кольча абу, а быдман подулыс колькодь гӧгрӧс. Поплавок овлӧ и еджыд, и руд рӧма. Тайӧ шафрановӧй поплавок. Бур тшак, сӧмын юрыс зэв рышкыд. Найӧс бурджык чукӧртны ичӧтӧн, кор юрыс абу на паськалӧма. Очень хрупкие, то есть лучше собирать небольшие вот грибы. Гудкулан тшак. Видзӧдӧй, кутшӧм сійӧ мича, гӧрд, еджыд чутъяса. Ичӧт тшак чипан колькодь. Вевттьысьӧма еджыд эшкынӧн. Кор тшак заводитӧ быдмыны, эшкыныс орласьӧ, а сылӧн торъясыс кольӧны тшак юрас чутъясӧн. Но абу став гудкулан тшакыс гӧрд рӧма да еджыд чутъяса. Эмӧсь и мугов да еджыд рӧма гудкулан тшакъяс. Мухомор порфировый. Порфировӧй гудкулан тшак. Аддзанныд, сылӧн кок вылас эм кольча, а подулыс гӧгрӧс. Как бы чехликом покрыто. Миян вӧръясын быдмӧ 30 сикас уртшак, сыроежка. Роч нимыс нин висьталӧ, мый тайӧ тшаксӧ позьӧ сёйны ульӧн либӧ муртса пуыштӧмӧн. Но оз став уртшакыс шогмы сёйӧм вылӧ. Эмӧсь и на пиын сідз шусяна жгучеедкаяс. Ичӧтик, гӧрд юра, вӧсньыдик кока тшакъяс быдмӧны нюръясын. Найӧ зэв курыдӧсь. Вермӧны весиг сотны вом пытштӧ. Это съедобный гриб. Горькушка, она используется в солёном виде, то есть... Тайӧ горькушка, тшӧтш сёян тшак. Найӧс нӧшта нимтӧны путникъясӧн. Солалан тшак. Сідз шусяна млечник. Пластинкасӧ кӧ жугӧдан, тшакысь быттьӧ йӧв пычиктӧ. Сы вӧсна тайӧ тшаксӧ колӧ кӧтӧдны солалӧм водзын. А нӧшта солалӧм водзын бурджык пуны 20 минут чӧж. Сійӧ ёна курыд. А горькушку лучше всего отварить. В принципе, неплохой, вкусный, довольно съедобный гриб. Съёмкаяс помлань миянлы сюрины аньпельяс, рыжикъяс. Найӧ гежӧда паныдасьлӧны войвыв вӧръясын. Но радлунным ӧдйӧ воши. Став тшакыс вӧлӧм номырӧсь. Рыжик еловый в наших лесах встречается довольно редко. Аньпель миян вӧръясын гежӧда паныдасьлӧ. Тайӧ медводдза категорияса тшак. Позьӧ путӧг сёйны. Сӧмын ичӧтика жаритӧмӧн. Кӧтӧдны весиг оз ков. Налӧн юрыс оранжевӧй да турунвиж рӧмъяса. Яръюгыд оранжевӧй йӧв петӧ чегӧматі. Кокыс турунвиж кодь. Найӧс колӧ посниӧн чукӧртны. Гырысь тшакыс пырджык номырӧсь. Потому что грибы с крупными плодовыми телами, они уже в основном все червивые. Быд тшак аслыспӧлӧс. Кодӧскӧ позьӧ сёйны сӧмын ичӧтика солалӧмӧн, кодӧскӧ колӧ пуны некымын минут, а мукӧдсӧ колӧ видзны ва пиын некымын лун да нӧшта на и пуны. Медым вӧрса гӧстничьяс вайисны сӧмын радлун да пӧльза, кужӧмӧн бӧрйӧй найӧс. Юасьӧй тӧдысь йӧзлысь. А тӧдтӧм быдмӧгъяссӧ кольӧй вӧрӧ. Со мыйта тшак ме чукӧрті. А ӧні видлам, эм-ӧ кӧть ӧти бур тшак. Сыроежка съедобный. Колпак кольчатый хороший, съедобный вид. Ежовик черепичатый тоже съедобный вид, но его есть можно только в молодом состоянии. Сегодня мы собрали с вами грибы, то есть у нас получилось, что съедобных грибов больше, сёян тшак сӧмын пожӧма ягысь позьӧ аддзыны. Шляпочнӧй тшакъяс пиысь сӧмын 30 прӧчентсӧ позьӧ сёйны. Шуам, миян республикаын 600 сикас тшак, и сӧмын 200-сӧ позьӧ сёйны. Только 30% съедобны. Миян талун, позьӧ шуны, мойвиис. Ми аддзим 28 сикас тшак. И сӧмын 10-сӧ на пиысь оз позь сёйны, а 18-сӧ позьӧ сёйны. Но мукӧд тшаксӧ, веськыда кӧ шуны, ме медводдзаысь на аддза. Шуам, тайӧс. А вӧлӧмкӧ, сійӧс позьӧ сёйны. Збыль вылас миян вӧръясын быдмӧ зэв уна тшак, кодъясӧс позьӧ сёйны. Но ті кӧ найӧс он тӧдӧ, найӧс чукӧртны оз ков.